Welcome to the Raw Vlogs. Aji bi welcome kuri ase etu video ke. Aji toh ami aro bhai moijon ghas bukhi bole jai kena ase. Kheti te ghas bukhi na jabole ase. Right now we are on the way to the field. Etu bosti laga rasta khundi ase. Bosti laga kam tu ena jai ase ajikali. Etu para rasta bi olop block hoina ase etu para. Eni jai jabo. Moi etu jaga te after 11 years I am back to this place. Kile ami khan alag bosti ke thaki na ahi ase. Like, poila poila bacha time te berai thaka khan sob I can recall this. Etu ase. Aya, hawa tu eman bhal mari ase de. Sabi toh. Morom, morom. Etu rasta duita ase. Etia moi jun ephale jabole ase. Aro ephale toh ami khan Mon te Phomching phale jabole rasta ase. Khundi kena ase. Aro etia toh, etu toh ami khan la kheti rasta ase. Aro etu para toh Sengha Chingyu te bi poila poila ena berai thakise. Aro ajikali toh Longwa te bi etu para jai. Aro Wamsa te bi etu para jabo, Thing para jaise koile. Aji toh thik para kam kurina enjoy kuribo. Upai nai. Village life tu etu hi ase. Kam kuribo, khabo. Rati hoile jai na ghumabo ghor te. Morning hoile jabo kheti te. Na? Kam nokorile ki khabo koa nisina. Ni, tai bi ekta kotha kole mon ase koise. Jaga kotha. Upai nai. Next time bhal bhal kotha kole dibo. This is my first vlogs that I am making like this. Indeed, I have uploaded many videos, na. Moi video khan toh alag alag gana khan toh bishi upload kuri hoile bi, not like others, na, ekdam official gana khan bi nohoi. But that is also a raw. Moi ekdam raw raw hi thake, etu para, that is why. Even the channel name itself, it's Raw Vlogs. Na, etu para apni khan ke etu bi bujai di ase. Hawa para chuli bi olai dise de. Moi la chuli style tu alag dikhai dibo ase toh. Alag time te toh bhal thakise nohoi, hoile bi extraordinary ami dikhai dibo. Etu jaga toh hoile poila ami khan la forefathers khan la time te thaki thaka la bosti ekta ase. We call it as Chingrang na. Moi khan laga kotha ke Chingrang eneka mate. Poila poila etu jaga toh hoile takhan time te like ekta junction karne thakise, ekta lampong na, eneka type te thakise. Aro ephale toh school aro morung khan thakise bishi poila poila na. Tate jaga bhal bhal bishi ase etu para. Poila poila time te like neighboring khan logot te war thakise. Eneka time te headhunters time thaka time te ephale thakise eneka. Age te moi dikha nisina etu toh hoile Sengha Chingyu jala ase. Ephale Wamsa te jala ase. Aro moi khan toh ephale jai ase na kheti te. This is a way to the Longwa. Aro moi khan ephale kheti ke jai kena ase. Etia toh pongjil time hoise. Aro etu rasta ke up down kuri ase de. Etu toh bosti la view ase. Etu ami khan opor te jai kena ase. Etia toh jaga pongji jaise. Ami khan khuri pukhi bole laga aro ghas pukhi bole laga kheti toh pongji jaise. Aro apni khan para tak interest ase koile sai thakibi, full tak sabi, khatam nohoa tak. Etu dikhai dia ase, etu ghas rubber ghas ase. Rubber ghas. Etu bridge karne moikhan etu rubber ghas laga root ena loi. This is a natural bridge. Ketia bi nabhangibo. Like, etu toh manu para kata kati kurise koile bi, etu toh it belongs to the morung na, morung laga ase aro bosti laga ase. Toh etu khan manu kata kati kurise na, dao laga taki paise koile toh ami khan fine loi, bosti khan para nohoile morung para eneka fine khai na ekta ase. Aro etu toh, etu ami khan mithun pali na, mithun pali toh by chance mithun khan thori na jaise koile etu khuli na jabo. So eneka ase. Finally we have reached the place we are going. Ami la ama baba ami khan jai na etu khan ghas khan banai thaki. Kile koile toh olop ghor bi olop banai thaka ase, room bi etu para. Etu khan pukhi bole ase etu toh. Bishi bi nai. Aro adha rasta te hi drop kuri kuri na ena jabole ase. Etu ase kheti toh. khuri khan. Moi laga ama aro didi khan jai kena kati thake. Aro etu toh hoile last time moi jai kena ekdam kati bole tan thakishe. Etu para phatai rakhi dise. Tukra kuribole ekdam tan thakishe, moi la dao bi olop thik nathaka para. Nam ka tam diyo. Ai, ka samai ngan ga. Oh. Ai, pai pa ya. View tu etu ase, jungle bitor te ase moi, ghas bitor te. Eta toh koa nisina ghas bukhi na ahi ase. Ei, dangor dikhi ase tu, mamuli dangor nai etu toh. Pari ase de, pari toh. Hoile bi eta toh osor te ena drop kuri dibo. Ghor pongjibo koile toh, ekbar te up down kura ke rati hoi jabo etu para. Ena birai ase de koina etu dikhai di ase de. Sabi toh, eta toh chapal bi biya hoi jai ase. Hoise. Etia toh koa nisina, aji morning apni khan ke sob dikhai kena aha nisina. Aji din bhor pukise. Etia apni khan last party dikhai ase. Etia toh tai bi dukh pai jaise. Kothai kobole mon nai etia toh. Etu pra, etia toh rati bi hoi jaise. Etia last jabole ase etu pra. Last tak sai thakibo de koina etu koi di ase. Etia toh over dukh pai na. Komor somor bi pura bikhai ase de. Etia toh ghor pongji ase. Aya, ha, dukh paise de. Aji la video toh tate end up kuri dibo. Kiman jun pra saise, khushi paise. Aro next video ke log kuribo koina eman te koi di ase.